My people, my people, troubles in the enemy's camp. E don set, e don red o. Juju Ekwesu, the desperado woman of Umueje, AKA Destiny and Happiness Killer versus Husband Gbabas with award. My country people, if una see wetin this woman do, chai, una go run. I never know say this woman, Juju Austin, go fit do this kind thing to im own fellow human being. Make una come hear matter, make una come hear tori. Tori don jabrata o, e don feke burst for the internet area. I hope una watch my previous video wey I come expose Juju Austin the Ekwesu, the Umueje daughter of Jezebel, daughter of Lucifer. When I come tell una her new strategy, how Juju Austin wan kpai Yul Edochie, e go come do am say na May Edochie na im kpai Yul Edochie. This world, eh, is so full of evil and wickedness. My country people, as that video drop, na im another information dey fall out. If una never watch that my previous video, make una go run watch am. Una go see signs and wonders. E go shock una wetin e happen for that particular video. Chai! Everybody know say Juju Austin, she dey, na the person be say she dey find by all means how she wan take put May Edochie for trouble, how she wan take rubbish this woman name. Juju Austin enter May Edochie family. She enter from outside, she come go come out from backyard. She scatter, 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 scatter the family. Family that was six. Juju Austin the Ekwesu, as she enter the family, e come be four for the same house wey six family be dey before, wey six people dey, e come be four. Na im some of una, una go dey side Juju Austin. For those of una wey dey clap hand for this Juju Ekwesu, I pray say wetin she do to May Edochie, another woman e go still marry una husband. Make una know whether e dey sweet or e no dey sweet. So, my country people, the reason why we are here is this very information wey I hear after my previous video. As the video dey land, na so another one dey enter. Una know say Juju Austin the Ekwesu say if she herself no enter underground, she no go rest for this case. And a lot of us wey still buy the matter like gala, if Juju Austin no really enter that underground, we all no go still rest from this case. You see, May Edochie na the woman wey you yourself, you dey mistake for dealing with a woman of God, of dealing with a woman that doesn't find you, a woman that has done nothing wrong to you. You are dealing with a wrong person. You collect her husband, she didn't come for you, she no fight you, she no ask you, she no drag you, she no say anything to you. Only the things she said, no, no be things, only the thing she said is, "God will judge you both." That is the only statement she uttered. Then, after everything, una carry her first son, una send am go the kingdom come. Then after every, una still dey fight her upon wetin una don do to this woman. Country people, they say this life, eh, e deep, no be small. Na this one na be the reason wey dem dey make that parable say the life e deep. I don even talk everything wey Juju Ekwesu don do to this woman o. Na only two na una dey see say e collect her husband and, you know, the son. What about her shop? I know say this woman, she get shop wey she dey manage before this Ekwensu come enter, scatter everything. May na the person wey come from a very rich family. Dem dey bockish, dem no dey hungry. E no be like Juju Ekwensu wey her family send go somebody, you know, house, somebody, another woman's house, another woman's husband, because of money, because of the lack of money. Oh yes. Na only parents, only family wey dey lack of money, wey dey lack of, you know, feed money. Let's say feed money, no be even money, common feed money, yes. Na him go fit do this kind thing. Na him go fit send their daughter make e go scatter scatter another person house. Dem think say all wetin dem dey see or wetin Yul Edochie tell dem na truth. Dem no know say our beautiful Queen May, na she be the person wey even dey manage this Yul Edochie. But he go come out for the media, go come dey buga, go come dey raise the shoulder, dey say he na man, the best, the handsome man, the that, this, this. Proud polygamy. Dem no know say Yul Edochie na just, you know, person wey be say him wife dey even dey push and start. Many things wey May Edochie cover, many things wey that woman hide, many things wey that woman dey protect. I thank God say na una by una self na him come dey expose all of una. Na una by una self na him make the Nigerians know say so Yul Edochie has nothing. Na even May Edochie money na him sef take dey buga. Juju Austin say no be we go tell Yul Edochie how to mourn his son. Say as his son come kpai, make he no come out come find money, make he no do that, make he no do this. Since wey May Edochie lost her son, May don come out. She don post anything to take find money for the internet space, but she's still okay. That is to show you guys that una own don finish. Oh yes. Yes. So my people, they say Juju Austin right now as we talk, they say she no get rest of mind. Anywhere she go, she dey see Kambili Chukwu spirit. Kambili Chukwu, this is a ghost. E dey really dey deal with this Juju Austin. That is the main reason why she dey come out for live video, dey coloquence. Na just to confess, na be wetin remain. Una go surprise one day. As she just dey, as na she come be the person now wey come be the oga patapata wey come dey handle this man page, this man social media. Una go surprise one day before you go open your mouth come dey confess. She herself no go know the day wey God go punish Juju Austin. As she no wan confess in peace. No be just only confess o. She no wan leave May Edochie alone. She say she no go fit accept you. No woman go even accept, go even gree make una be, you know, wives, make una be co-wives. Or make you come be second, make she come be first, or make you come be first and second. Never. E no go fit happen because you get that kind, your spirit and your bad luck. You are so diabolic, you are so desperate, and you are so, you know, evil. Husband gbabas, olosho, you dey open and close for anywhere you go. And your character is so very dirty. You no get home training at all. Your parents, they didn't train you well. If they train you well, you go for know how to respect married men and married women. Juju Austin doesn't have respect for May o. She doesn't have respect for May. Not even, you know, Pete Edochie. I'm even talking about May. She doesn't have respect for Pete Edochie. Of course, it's not going to happen now. How Pete Edochie go for get respect before when he don sell himself, when he don sell his household for stranger? Dem dey collect wetin dem sow. All wetin dem sow, na dem dey collect. And I dey happy say Juju Ekwensu, e dey give dem the correct woto woto wey dem be no even expect. Dem no expect all this. Dem no expect say table go turn like this. Una see that queen, queen, queen wey una dey call this woman. Na im juju wey Ekwensu wan kpai for. That name wey una dey call May Edochie, that queen wey una dey call am, she no just dey happy at all. Because she no expect say we the online in-laws, we go change May Edochie name. Like we go come give am queen. Because May Edochie act as a queen. Then why you act as a desperado village woman that want to snatch, that want to reap where she did not sow? And why you, Edochie, act like a baby, like a baby husband that he is? My people, story dey o, tori ijabrata. Make una first share this one, make una drop una comment. I will come back again on my next one. Bye. Bye.